Ai, mich het im Summerstirm womöglich 130 Grad. Un keiner kannt en schwarzen Anzug dragen, in kurze Hosen un im T-Shirt standen se do. Alle dun schwitzen un die Dörfer frieren un die kannten net emol aufeschauen von do drunt. Wenn se nur die kurz direkt an meinem Grab vorbeigehen, ja, im Herbst, do is mir so was wurscht. Nei, mich het net im Summerstirm, kannt mit meim Motorradl aussefahren auf Ruhpolting, wo die Andrea wohnt un die besuch ich so gern, obwohl's mir lieber is, wenn sie zu mir kimmt. Ich kannt mit meim Radl übers Wachtal fahren un wenn ich jeden Tag e bissel länger, jeden Tag e bissel länger brauch. Un im Herbst, do is saukalt un do steht's Radl in der Garage. Ja, un dann bild ich mir manchmal ein, der Mensch dät ewig leben un ich müsst eich noch 100 Johr ertragen. Un wenn ich wirklich bloß 40 wär, aber ich sag's eich, 40 Johr mit eich, des langt. Ja, un dann bild ich mir manchmal ein, der Mensch dät ewig leben, dann dun aa die Arschlöcher, dun die Arschlöcher, dun die Arschlöcher älter werden, aber ich weiß, dass aa jedes Arschloch drohkimmt un deswegen stirb ich gern. Nei, ich möcht net im Summer sterben, do war ich viel lieber auf em Open Air. Un do war's mir so wurscht, wer grad spielt un wenn's der Schmidbauer is, weil ich weiß, dass ich do drunt überhaupt nix mehr hör. Un vielleicht dät irgendeiner von eich zu mir sagen: „Hey, Alter, komm, sitz dich emol zu uns, zieh emol gscheit an.“ Dann dät ich net nei sagen zu em, was net heißt, dass ich net nei sagen kann. Nei, ich möcht net im Summer sterben, do möcht ich braun sein un net weiß. Do möcht ich am Thumsee drum liegen, mit oder unter eich. Un wie der Hund wer ich mich schütteln, wenn ich aus em Wasser komm, dass meine Haar grad so fliegen, dass meine Haar grad so fliegen. Un im Herbst, do is saukalt, do hab ich Haum auf. Ja, im Herbst, do möcht ich sterben. Un dann bild ich mir manchmal ein, der Mensch dät ewig leben un ich müsst eich noch 100 Johr ertragen. Un wenn ich wirklich bloß 40 wär, aber 40 Johr mit eich, oh Mann, des langt. Ja, un dann bild ich mir manchmal ein, der Mensch dät ewig leben, dann dun aa die Arschlöcher, dun die Arschlöcher, dun die Arschlöcher älter werden. Aber ich weiß, dass aa jeder drohkimmt, hey, aa jeder, un deswegen stirb ich gern. Nei, ich möcht net im Summer sterben, der Summer is ko gute Zeit für en Tod. Un wenn emol was nach mir gang, dann war's e saukalter Dezembertag. So kurz vor Weihnachten vielleicht, wo man sich aufeinander freut un die Erinnerungen sind ganz frisch, hey. Un ich sitz des letzte Mal, ja wirklich des letzte Mal mit eich alle an einem Tisch. Nei, ich möcht net im Summer sterben, aber wenn's wirklich Summer is, ja, mei, dann muss halt aa so sein. Hängt's mich net hier in eure Apparate, spielt's net grad bei mir, bildt's eich bloß net zu viel ein. Un lasst's net mei Herz bloß noch do durchschlagen, dass ihr's mit Elektroschocks traktiert's, dass ihr's traktiert's. Wenn's so weit is, dann geh ich gern un ich möcht keinen Tag gschenkt kriegen von eich, hey. Ja, wenn's so weit is, dann geh ich gern un ich möcht keinen Tag mehr gschenkt kriegen von eich. Aber dann bild ich mir manchmal ein, der Mensch dät ewig leben un ich müsst eich noch 100 Johr ertragen. Un wenn ich wirklich bloß 40 wär, aber 40 Johr mit eich, hey, des langt. Ja, un dann bild ich mir manchmal ein, der Mensch dät ewig leben, dann dun aa die Arschlöcher, dun die Arschlöcher, dun die Arschlöcher älter werden. Aber ich weiß, dass aa jeder drohkimmt un deswegen stirb ich gern. Ja, ich weiß, dass aa jeder drohkimmt un deswegen stirb ich gern.